María, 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 ¿dónde coño vas? Me voy a mi casa, me encuentro mal. Me estás vacilando, ¿no? Me estás vacilando. O sea, flipo contigo, tía. Después de la que he tenido que liar para poder estar aquí esta noche contigo, y vas y me dejas plantada. O sea, flipo contigo, tía. ¡Flipo! Lo siento. María, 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 ¿dónde vas? Déjala, déjala. María. Déjala, déjala. Pero. Que vaya, déjala. Uy, esa cara. Te estoy hablando, María. ¿Qué? Esa cara que tienes. No es nada, mamá. Es solo que ayer pasé toda la noche estudiando. Bueno. No mientas. He visto las fotos en Instagram de la fiesta de ayer. Y escucha, a ver si pones el móvil en silencio cuando estés estudiando. Que desde que llegaste no ha parado de sonar. Venga, niñas, que llegáis tarde a clase, vamos. Ay. Es que si luego seguramente te dé la media. Tengo tantas cosas en la cabeza. Oye, María, que me quedo a casa de Clara a comer y así hacemos el trabajo de lengua. Vale, bueno, revisa a mamá, ¿vale? Vale. Esta niña. Tía, tía, mira quién está ahí. Joder. Estoy hasta las narices ya. No sé qué hacer. Lleva toda la puta noche llamándome por teléfono. Normal, ¿sabes? O sea, le dejas de la noche a la mañana y, tía, quiere explicaciones. Además, lo vuestro no se olvida así por así. ¿Y qué hago? Que me sé casi 10 años, tronca. Tía María, no te reconozco, ¿eh? Hola, Alberto. ¿Qué tal? María, ¿podemos hablar? ¿Por qué no me cogiste el teléfono anoche? Bueno, Cari, que me está esperando allí mi madre. Luego nos vemos, ¿vale? Mira, la verdad que... yo no sé lo que habrás hecho, pero no ha habido un momento que no haya pensado en esto que nos ha pasado. Y lo echo de menos. Lo echo de menos todo esto que nos ha pasado. ¿Y sabes qué? Que me importa una mierda lo que diga la gente. Alberto. Yo a ti te quiero, María. Y me da igual lo que digas. Me da igual, pienso luchar por esto que nos ha pasado. Y que duremos o no duremos.
sácame de aquí. ¿Dónde vamos? Donde sea, pero contigo. Yo por mí, cogemos y nos vamos ahora mismo. ¿Dónde? Donde sea, pero juntos. ¿Estás bien? Sí. Quiero un instante. De esos que duran una eternidad. Siempre han dicho que las mayores locuras que una persona comete son por amor. Nunca les creí. Hoy puedo decir que es cierto. Me voy. Me voy con el hombre al que amo. Un hombre al que conocí hace unos cuantos meses. Con el que he crecido, he reído, llorado y sobre todo he sido feliz. Un hombre que ha cambiado mi vida, pero para bien. Un hombre el cual pienso que es el amor de mi vida. Tiene 7 años más que yo. Pero ¿qué son esos años si de verdad amas a alguien? Algún día lo entenderás. Como he dicho antes, me voy. No sé de dónde, ni durante cuánto tiempo, pero sí sé que quiero empezar una vida con él. Aun siendo menor de edad, aun siendo 7 años más joven, y aun habiendo tenido nuestros muy malos momentos por toda esa gente que nos ha criticado, quiero compartir mi vida con él. Ana, dile a mamá que no llore, que no lloréis por mí. Alegraos. Aunque sé que es imposible. No me voy para siempre. Nos vemos cuando menos os lo esperéis. Volveré, aunque sea simplemente de visita, pero volveré. Solo quiero que entendáis que voy a estar bien, que me cuida, que me quiere y me respeta. Y a ti, Ana, decirte que seas feliz. Quiérete, quiérete a ti misma y no dejes de perseguir nunca tus sueños. Y lucha por ellos, cada día más, porque sé que los conseguirás. Y ama, ama con locura. Déjate todo en amar, dalo todo, porque si eres correspondida, es la mejor sensación que vas a experimentar nunca. No hagas caso a lo que te digan los demás. Haz oídos sordos y escúchate a ti misma, así conseguirás lo más importante en esta vida, ser feliz. Te quiere, María. María, María, María. I've missed your calls for months, it seems. Don't realize how mean I can be. 'Cause I can sometimes treat the people that I love like jewelry. 'Cause I can't change my mind each day. I didn't mean to try you on, but I still know your birthday and your mother's favorite song. So I'm sorry to my unknown lover. Sorry that I can't believe that anybody ever really starts to fall in love with me. Sorry to my unknown lover. Sorry I could be so blind.
didn't mean to leave you in all the things that we had behind.